Москва ииз иааӡаз, аха гәык-ԥсык ала Аԥсны бзиа избоз Ольга Дубинскаиа иаԥылҵаз рахьтә 70 инарзынаԥшуа афотосахьақәа ацәыргақәҵатә зал аҿы еидкылоуп. Урҭ зегьы ҭоурыхк-ҭоурыхк ргәылаҵәахуп. Дара еиуеиԥшым ахҭысқәа рныԥшуеит. Агәҭахәыцра, ҳтәылаҿы еицырдыруа ауаа, аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа аазырԥшуа уҳәа ирацәоуп хырхарҭала еиԥшым афотоқәа. Ольга Дубинскаиа Кавказтәи акультура ацхырааразы ацентр аԥылҵеит. Иара 16 шықәсатәи аусура иабзоураны Нхыҵ Кавказ аганахьала иҟаз агәаанагарақәа рҽырыԥсахит. Аԥсны аинформациатә блокада аамҭақәа рзы Ольга Урыстәылатәи апрессаҿы 60 инареиҳаны астатиақәа Аԥсны иазкны илкьыԥхьит. Лыԥшәмагьы ларгьы Аԥсны аӡыргаразы иануадаҩӡаз, аамҭа цәгьа, аблокада ҳанҭагылаз, аԥсуаа рыӡбахә уҳәар аныҟамлоз, аԥсуаа рыӡбахә ала Урыстәыла акы уҩыр аныҟамлоз, Урыстәыла акәым, Урыстәылагьы илгеит аколлективқәа. Абри 51-тәи апаспорт, Гәдоуҭа иҳарҭаз апаспортқәа рыла зегьы иџьаршьон. Европа афестивальқәа иреиӷьӡоу аԥсуа театр агеит, Валери Мхалиԥа испектакльқәа рықәыргылара данахәаԥш, ахортә капелла данахәаԥш, сара ԥыҭк адунеи сакәшахьеит, абри 80 шықәса рзыҳәан асовет ҳәынҭқаррақәа еилаҳазгьы сцахьеит, аха шәара аибашьра зхазгаз, алашара змам, аӡы змам, абриак зегьы еилаҳан абри аҩыза аҟазара еиқәырханы ихшәым абри адунеи идырбатәуп лҳәан, уамакала Аԥсны бзиа илбон, адгьыл бзиа илбон, аныхақәа бзиа илбон, ҳаԥсуа ҵасқәа бзиа илбон, илҭахыҵәҟьан. Аҩбатәи сыԥсадгьыл ҳәа лхәыҷгьы, ларгьы, лыԥшәмагьы, иахьагьы лыԥшәмагьы лхәыҷгьы аҩбатәи ҳаԥсадгьыл ҳәа ирыԥхьаӡоит Аԥсны. Афотосахьақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп актиор Кьасоу Ҳагба ифотогьы, иара уи аҭоурых ҳзеиҭеиҳәеит. Афильм Владислав Арӡынба изкны ианҭылхуаз, убасҟан срыцын, абри хахь, абри сахьгылоу бдыруашәа, амни ателевизионная вышка ахьгылоу аҷкәынцәа иҭахаз рпамятник убра иҭаҳхуан. Ну, са исымбаӡеит убасҟан инҭылхуаз, аха убра аинтервиу рысҭон акино азы, убри амомент азы иҭылхыз. Ари авыставка зыҟаҳҵаз 10 шықәса ҵит, уажәшьҭаарамза 2 рзы дыԥсит, уажәшьҭаарамза 23 рзы диит, 45 шықәса лхыҵит. Убри лгәалашәара иазкны иҟаҳҵеит. Лыдневникқәа аԥсуааи аԥсы иазкны, аашықәса, жәышықәса рыла илыҩуаз абыржә ҳахәаԥшра ҳаналага, дунеихаан ҳа ҳзыҳәан аӡәы иҩыза имҩыццар ала, убри зегьы ишәҟәны иҳазҭыжьуаз, ан уи аԥара хәыҷык аҭахуп, агьуп, спонсорк дыԥшааны, лыԥшәмагьы саргьы сгәы иаанагоит иҭҳажьп ҳәа. Ольга Дубинскаиа Нхыҵ Кавказ иреиӷьыз акәашаратә ансамбльқәа ргастрольқәа мҩаԥылгон, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Кабардинка, Алан, Нальмес уҳәа. Лара раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарратә ахортә капелла Москваҟа илгеит. Ольга Дубинскаиа лфильм «Страсти по Владиславу» ҳтәыла раԥхьатәи ахада изку фильмуп. Иара афестиваль «Страна души» аҿы агран-при иаԥсахеит. Ольга хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит лара Аԥсны бзиа ишылбоз, ауаҩы дшизааигәаз. Ҳара иҳазлыргылеит абри фильм, Владислав изку афильм ала абаҟа. Иара иахьагьы ихьаауп, аха усҟан иаҳа иаҳныруан Владислав идунеи аниԥсахыз. Лара данааи, абас дааҳадтәалан, дышԥажәдыруа абри иӡбахә, ишԥашәҭаху абри иӡбахә абри ҳара ҳфильм аҿы иҟаларц анылҳәа, хымԥада, ҳара иара изыҳәан, шәа ижәдыруеит, анацәа роуп ҳиааира ахыҵхырҭаҿы игылаз ҳәа ззиҳәаз, раԥхьатәи ҳапрезидент, ҳара ҳаҷкәынцәа рԥыза, афильм абри иара ихаҭара аҟынӡа илызнагарлашь ҳәа зны-зынлагьы санхәыцуаз ыҟан. Ҳара ҳанҵәуоз ларгьы дҳацҵәуон, уамашәа иубаша. Убри ашьҭахьгьы лассы-лассы дҳазҵаалон. Дмитри Минчонок абра данаауа, ҳаимбакәа дцаӡом. Ицәыргақәҵоу афотосахьақәа рҿы иубоит ҳтәыла аибашьра ашьҭахьтәи ахаҿра. Наверное, единственное место, где можно обойтись без подписи, это здесь, Сухум. Там последний урожай Владислава Григорьевича Ардзинба. То невероятное, где мандарины, хурма просто разложены. Если не понимать, что это последний урожай Владислава Григорьевича, вы не поймете ту ценность, какой награждала эти картины Оля. Спасибо вам большое. Я последнее, что скажу, что пролитая кровь, то, что для Ольги было очень важно, если ее не чтить, обернется великим проклятием. Если чтить, станет нашим благословением и благодарением. Ольга Дубинскаиа лусумҭақәа рцәыргақәҵа аартызаауеит жьҭаара 28-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.